The Origin of Kachin, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a ginru ginsa labau ru pawt hpe e, ngai zinghang gam htun hku nna, myit lawm ai hte e dang di dang dep ai daram e, hkaja tawn ai hku re. Ngai hte rau sha jawm hkaja lu na matu i, ga saw dat ai hku re. Grai ahkyak ai, dai majaw ndai gaw n chye n mai re, kachyi pyi hkum shalai kau. Ya ngai sawk sagawn tawn ai ndai labau gaw, Sara kaba Rev. Doctor Maran Ja Gun shi sawk sagawn tawn ai kaw e, ngai bai kahtap nna me e, lu dep hkap ai ram e, hkan sagawn yu hku re. Knowing history is knowing future nga nna ga malai nga ai. Labau chye ai gaw shawng lam de yawng hpe chye lu ai, myit mada shara nga ai, ngu ai lachyum re. Ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mungdan lu mayu ai, simsa ai mungdan gawgap mayu ai. Nambat langai anhte ahkyak dik ai a na, lagaw lahkam ninggam gaw, labau shawng chye ra ai. Labau chye ngut ai hpang she, anhte shawng lam de bai lu sa na re. Anhte a ji woi ji wa ni gara hku nga hkrat wa, gara hku majan gasat wa ngu ni anhte chye mat na re. Dai majaw, anhte labau hpe shawng gawn ai re ai. Rai sa, ndai labau ngu hta e, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni a labau gaw, i ndai oral history ngu ai, n-gup ga hte sha anhte tsun mat wa ai, i labau ni grai law ai. Dai re ai majaw, anhte properly documented ngu ai, i mai sau laika hte hkrak rai nna ka hpajang tawn ai gaw, nau n nga ai re ai. Dai re ai majaw, anhte a sasana sara kaba, Doctor Ola Hanson ni, Wunpawng sha ni hpe san ai shaloi, kai nanhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gara kaw na yu wa ma ai rai, ngu jang e, htaw de na ngu na layung sha madun ai da. Shanhte ka da laika gaw tsun da. Shanhte tsun ai gaw, gara mung hta la na lam n nga ai, nga nna tsun da. Dai re ai majaw, byin mai ai daram, documented byin ai laika hpe anhte gaw hkan hkaja nna me, anhte gaw tang madun ra lam hpe mung chye na ai. Jinghpaw maumwi labau hkai ai langai hte langai anhte n bung hkat ai. Dai re ai majaw, gara wa hpe mung accurate hku nna hta la na gaw n loi nga ai. Dai re ai majaw, ndai labau byin tai wa lu na matu gaw, yawng yawng i jawm karum nna, jawm shabyin ra na re, ngu na mung kam ai. Bai na langai mi gaw, anhte labau gawn sa wa shaloi e, ndai Chyum laika gaw, nambat langai, source kaba langai re ai. Hpa majaw nga, shinggyim masha ni a nga hkrat wa ai labau mahkra hpe Chyum laika gaw, shi aten hta dang di dang dep ai daram ka hpajang da ai re ai majaw, anhte Asha dan masha ni gara de na yu wa ai ngu ai, i, Chyum laika hta mung galu, i, dai gaw mung anhte shingna ni mu lu ai. Bai na, labau sagawn jang e, anhte, i, biblical source ngu ai, Chyum laika kaw mahta nna anhte tam ai lam ni anhte ni galaw ra ai. Bai na, nambat lahkawng gaw hpa baw da nga, documented paper. Atsawm rai na, ka mazing sumhting tawn ai laika buk ni hpe mung anhte hkan tam hkan yu ra ai. Dai gaw lahkawng rai sai i. Masum gaw ndai oral story ngu ai, mi na, teng ai mi rai rai, n teng ai mi rai rai, ndai n-gup ga hte hkai yu wa ai maumwi mausa ni hpe mung anhte gaw atsawm di madat la, yu la, ka la, matsing la rai nna anhte ni galaw sa wa lam hpe chye lu ai. Bai na nambat mali gaw hpa baw da nga yang e, archaeologist ngu ai, anhte ndai, i, hpungtang hpaji, ga htu ai baw hpaji, moi na shara dingsa hkan e akrawk yu nna, dai gaw e, di arung arai amyu myu hpe yu nna me, hpa baw da nga yang e, dai gaw science e hpungtang hpaji mung lawm wa ra ai, ndai hpe DNA test galaw ai, ndai hpe shaning ni gade ram na sai kun ngu ai baw measurement hte mung anhte test galaw ra. Dai jang she ndai gaw grin wa ai lam hpe chye lu ai. Bai nna, ndai linguistic ngu ai, masha, shinggyim masha aga hpan hte labau gawn, ndai zawn re ni gaw, anhte dai ni Wunpawng sha ni, anhte Kachin Wunpawng sha ni a labau hpe gawn yu ai shaloi, grai ahkyak ai lam rai nga ai. I, kaga ra ai lam ni mung naw nga na, lu htu shaw la ai lam ni mung, i, dai ni mung naw nga na re. Jinghpaw Wunpawng sha ni a labau hpa majaw grai ahkyak wa ta, ya ten hta? Ndai lam hpe hka ja na nga jang e, htaw anhte, i, hpunau Mawa mungdan, Mawa amyu ni a lam mung hka ja ra hku re. Dai re ai majaw, anhte Miwa mungdan kaw nga ai, anhte a Jinghpaw labau mu nu rai nga ai sara kaba ni law law nga ai kaw na i, anhte tsawmra chye lu ai gaw, sara kaba Manam Tawng, ya shanhte hte ma anhte gaw hkrum ra. Dai hkrum nna she, shanhte gaw Miwa mung kaw nan nga ai re ai majaw, i, ndai Mawa hte seng ai, anhte gara hku nga yu hkrat wa ngu lam hpe san shanhte gaw tsawmra mi chye da ma ai. Dai re ai majaw, anhte ndai hte ni ngu shajaw la ra. Ndai shajaw la jang he, kaja dik ai mahtai gaw anhte dai kaw pru na re. Rai sa, nang gaw ya, nang gaw tsun mayu lam gaw hpa baw ta nga yang e, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni a labau gaw, dai ni ndai ahkying ten hta grau grau rai nna, mu tam ai, lu tam ai, lu sawk nna ye grau grau nna mying kaba wa lam hpe mung chye lu ai. Ye, Mawa mungdan kaw nga ai, hpungtang hpaji chye ai ni, law law nga wa majaw, dai ni anhte a amyu gaw grau grau nna dawng wa ai, nga nna, i, sara kaba Ja Gun tsun dan lai wa sai re. Nang gaw ndai kaw yu ai shaloi e, ndai Mawa amyu ni gaw, myi gaw kadai hpe n sa shangun ai, i, shanhte a mungdan gaw. Maigan masha ni kadai mung n mai sa majaw, dai gaw nau n mai sa yu ai. Ya dai ni gaw shanhte a ramma ni hpungtang hpaji chye ai, archaeologist ni, i, mana maka ram ai, linguistic ni, mana maka ram ai, ndai rai tam sawk sagawn ai, jak rung jak rai ni, shanhte gaw kaba wa, htaw maigan hkan e, Europe hkan, England hkan e, i, America hkan e, hpaji hkum sumhpa sharin wa, dai sharin na bai wa ai ni, arai ni htu shaw wa shaloi gaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni lang yu hkrat wa ai arung arai ni hpe lu htu shaw sai. Grau nna gaw, ga shadawn tsun ga nga yang, yu htu reng ni, i htu reng ni nga dum ai baw. Ndai htu reng gaw mungkan kaw e ndai amyu langai sha dum ai lam hpe chye lu ai. Dai majaw ndai htu reng hpe gaw kachyi pyi n mai malap ai. Ya dai ni ndai htu reng gaw gade na ta nga nna e hkan san wa shaloi e, chye dum ai gaw anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni kaw sha nga ai. Ning rai nna me, ndai arung arai ni wa pru wa sai gaw, pru wa hte maren, ndai hpe kadai madu ai nga, hka ja, hka ja, hka ja rai nna, dai ni gaw ndai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe hka ja ai lam gaw, grai masan sa mat wa ai lam hpe chye lu ai hku re. Ya dai gaw matut na tsun dan mayu ai, gade ram gara hku rai na byin wa i? Gai shawng nnan, Chyum laika hta e gara hku amyu hte seng ai, htunghking hte seng ai lam hpe, labau hte seng ai lam hpe, gara hku tsun da a ta? Anhte kachyi mi yu mayu ai. Tara Jahprang laika daw kaba 32 kaji 7 hte 8. Moi chyaloi nhtoi na hpe dum mu, lai mat wa sai prat na hpe aru yu mu, na nwa hpe san u, shi tsun na ra ai, dingla ni hpe gawn yu u, shanhte hkai dan na mara ai. Tsaw htum ai Wa gaw amyu ni hpe ninghtawn garan nna, shinggyim masha ni hpe hpajang tawn ai shaloi, Israela amyu ni a nambat sawn nna, mungkan amyu ni a lamu ga jarik tawn da nu ai. Yabet mung, Israela Karai Kasang hpe, nang ngai hpe shaman ya nna, nye a lamu ga jarik dam lada di ya e, ngai yawn hkyen ai hta lawt lu n ga, na a lahpum hte n hkru n hkra ai hta na, ngai hpe magawp maga la e, ngu nna hpyi jahtau wu ai. Karai Kasang mung shi hpyi ai ga madat mara ya wu ai. 1 Hkawhkam Labau laika daw kaba 4 kaji 10. Chyum laika kaw tsun ai gaw, Yabet wa mung da Karai Kasang hpe hpyi jahtau ai, lamu ga jarik dam lada na matu kyu hpyi ai. Hpa majaw lamu ga dam lada jang e da, ngai hta e da yawn hkyen ai shau na re ai. Tsun mayu gaw, ya na anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hkrum sha nga ai zawn, lamu ga kaji mat wa, masha ni a kashun la mat wa ai shaloi, anhte ni jam jau nna, dai ni hpyen yen tsinyam ni, sen kaba hku anhte ni byin taw nga ai, majan grai na wa sai. Dai re ai majaw, Chyum laika hta mung, lamu ga gaw grai ahkyak ai lam labau hta e tsun da hku re. Rai sa, ndai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a lam hpe bai sawn yu shaloi, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw moi de tsawmra mi ringchying galu kaba lai wa sai, ngu hpe chye lu ai. Labau hta chye lu ai. Dai gaw hpa baw da nga yang e, Sara kaba Doctor Maran Ja Gun tsun da kaw na anhte loi hti mayu ai. Jinghpaw Kachin amyu ni hta up hkang masa ru hka lam hte seng ai tara ni, mayu dama lam ni ngang ngang kang kang nga sai re. Dai rai yang, moi na Jinghpaw masha amyu ni hpe up hkang yu ang sai, tara jeyang yu ang sai, lamu ga jarik manghkang ni hparan yu ang sai. Ndai gaw ginru ginsa de myit dum shangun ai lam rai nga ai. Dai gaw, anhte a na civilization gaw tsawmra tsaw hkrat wa lam hpe nang kaw chye lu ai. Bai na, Sara kaba Reverend Doctor Maran Ja Gun hte Sara Maru Naw hkrum shaga yu ai lam. Labau sagawn ai ngu ai a yang a shawng e myit lawm mat wa ai lam gaw, Miwa Mawsi Tung prat du wa mahka hta KBC kaw nna Miwa hkran sasana dat yu saga ai. Sasana hpe shadan krung hkran shara shagu dat yu sai lam chye lu ai. Mawsi Tung prat du mat wa ai hte, sara nkau mi hpe e shanhte shaga woi mat wa nna, Shanghai hkan 1952 ning daram hta Mongolia hkan e woi du mat wa ai lam chye lu ai. Dai yu, matut na yu ga, KBC na Miwa hkran sasana dat hkrum ai wa, Sara Maru Naw gaw, asak 89 ning, ya naw nga kun, n nga mat sai kun, dai gaw, ngai hku na gaw n chye hku re. Sara kaba Maran Ja Gun hte hkrum shaga yu ai shaloi, Mongolia de du mat wa ai da. Dai shaloi, tangbau la ni gaw tangbau nta de woi mat wa ai da. Lahpai la ni gaw lahpai nta de woi mat wa ma ai da. Dai hku hkap hkalum la mat wa ai lam hpe chye lu ai. Kaja teng a ni ngu yang, Sara Maru Naw gaw kaja she teng nga ai, nga nna kahtap tsun ai hpe chye lu ai. 1952 ning daram hta byin lai mat wa lam hpe chye lu ai. Anhte moi na Jinghpaw ga, dai hpe ya gaw anhte nat ga ngu sha tsun mat sai, ndai hpe bai yu yu ga. Miwa hkran de na, Inner Mongolia hta e Jinghpaw ni 1952 ning ram hta mun mali ram naw nga ai lam chye lu ai. Central Mongolia de gaw sen mali ram nga ai da. Rai tim, shaning na mat wa jang, dingla ni daram sha nga mat sai lam chye lu ai. Moi na Jinghpaw ga, anhte ya gaw nat ga ngu she tsun mat sai. Nhtu hpe laja jen, udi hpe hkak lum, hke lum, nung rawang ni gaw udi hpe ya du hkra, dai hte bung bung nga nna, hkye lum nga kun shaga nga i, chye lu ai. Yawng bai jawm sharai ga. Num hpe ja shingwoi, shingnoi ngu nna shamying ai. Dumsu hpe sam shabrang, awa hpe numhkaw latung, alcohol tsa hpe wa hkrang salat nga nna shamying ai lam hpe chye lu ai. Shadan krung na, shadan krung ni wan dap hpe hkaw dap ngu nna shamying ma ai. Sam ni dai hpe hkaw hkam, Mongolia ni hkaw hkang ngu nna shamying ma ai. Dai majaw shanhte gaw Kublai Khan ngu ai shamying mat wa ma ai. Pru Kachin ni shaga ai ga gaw, ya gaw, anhte nat ga ngu she tsun mat sai lam chye lu ai. Ndai gaw, sara kaba Ja Gun hkai yu wa, hkai wa, ndai labau ni re ai. The origin of Kachin. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gara kaw na yu wa ai, ngu ai lam hpe grai chye mayu ai. Ngai gaw grai chye mayu ai. Origin anhte gaw gara hte kaw na, Adam yin Ewa kaw na gaw teng ai, rai timung, gara kaw na, anhte yu mat wa shaloi e, Doctor Maran Ja Gun sawk sagawn ai lam kaw shawng anhte matut na yu yu ga. Kachin ni gaw Shingnu hte bung ai. Shingnu gaw Tata hte Taki amyu matu ni re nga nna sawk sagawn lai wa sai. Henry H. Stedman wa ka da ai Dawn on the Kachin Hills laika hta gaw, Tata gaw Kachin re nga nna ka da ai. Ndai Dawn on the Kachin Hills ngu ai ndai laika buk ngai mung hti yu sai. Dai gaw matut na yu yu ga. Nang gaw matut na naw yu ga. Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe sara kaba Ola Hanson tsun ai gaw, Mongolia kaw na yu hkrat wa ai re nga tsun ai. Burma Research Journal, 1912 kaw ka da ai. Edmund Leach ngu ai British social anthropologist wa tsun ai gaw, Kachin amyu masha ni gaw Gobi zaibru jang kaw na dingda maga de yu hkrat wa ai amyu re lam ka da wu ai. Dai re ai majaw, Tatas gaw Kachin, Jinghpaws, Singpho re, Kachin amyu ni gaw Mongolia hkan e grai hki ba let nga lai wa sai rai nna, dai ni hkan e byin nga ai sat lawat ni gaw anhte a ginru ginsa hta byin nga ai lam ni rai nga ai, nga nna tsun da lam hpe chye lu ai. Anhte Dawn on the Kachin Hills ngu ai documentary hkrak re ka da ai laika buk hpe bai yu yu ga. Nang gaw chapter 5 e, ndai laika man 62, ndai ga yan hpe hti mat wa shaloi e, 15 ngu na daram gaw, The Kachins are Tatars from the region south of the Great Gobi Desert in Mongolia, nga nna nang gaw ka tawn ai. Ndai hpe gaw n mai ningtang. Ndai gaw yu maya ni ka n re ai. Mana maga ning tawn ai anthropologist ni ka ai laika re ai. Dai re majaw, ndai hpe mahta nna hkaja yu shaloi gaw, ndai gaw, ya ngai mung nnan hku na bai hkaja yu shaloi gaw, mai byin ai. Rang gaw, Gobi Desert ngu ai gara gaw, ya dai ni gaw, anhte Google ni kalang ta mai yu sai, n mai masu ai. Kalang ta nang gaw, Mongolia hte Miwa lapran gaw e, nang gaw Gobi Desert ngu nga ai. Dai gaw maw e. Dai gaw, myi kahtawk sha, kachyi chyi sha law, tengpang, tengpang, tengpang galaw da ndai zaibru jang gaw e, nga lai wa lam hpe chye lu ai. Dai majaw anhte gaw nomadic tribe ngu ai, bu htawt hkawm ai hpan amyu re ai. Ndai grai ahkyak ai. Dai ni anhte kaw byin taw nga ai akyang lailen ni mahkra gaw, ji woi ji wa ni a sai akyang lailen hte ma seng ai. Dai majaw, Chyum laika ngu ai gaw anhte labau rai nga ai. Anhte gaw Chyum laika hpe shani shagu hti e, nang n kam yang e, nawku jawng gaw bat shagu ngu na daram, hpung shara, hpung up shara ni tara hkaw hpe madat yu. Israela amyu, Israela amyu chyu chyu tsun taw nga ai re. Hpa majaw, Israela amyu ni a labau hpe anhte gaw hkaja la, hkaja la nna anhte a prat kaw bai sharai la, mu ye. Karai Kasang gaw nang hku di lu, shaga n madat jang bai shagrip ai, madat jang shaman chyeju jaw ai nga anhte n-gun jaw hkat ai. Anhte wenyi hte seng ai lesson, ndai sharin achyin la lam gaw, anhte Hkristan sak hkrung lam gaw, Israela labau kaw na la nna sak hkrung ai. Dai ni anhte a myit masa, dai ni anhte a sut masa n chye galaw ai baw hpan, dai ni anhte a nga sat nga sa ni gaw Israela amyu hte hpa n seng sai. Dai re ai majaw, anhte hpe ga shaga lu na gaw, anhte a labau gara hku nga lai wa ai, ngu kaw bai wa sharai la ra. Dai jang she anhte gaw mungdan lu jang e, mindset hpe mai galai la. Dai n re yang, n ru n ra, dum ru dum bra, ya mungdan kalang ta lu wa yu le, n ga law hkat kau ni, yu da lau. Anhte a myit masa ni mahkra, anhte a labau gawn nna dai kaw bai wa sharai la ra ai, nga nna, sara kaba Ja Gun mung tsun kau da. Dai gaw labau ngu gade ram ahkyak ai mu ye. Ya dai ni anhte wuhpung wuhpawng hkan e byin ai, nawku hpung hkan byin ai, mahkra gaw nang de na akyang re da. Yaw, ndai hpe anhte ni chye da ra. Gobi Desert ngu kaning re, nang yu dat yu. Dai gaw Mongolia hte Mawa mung a lapran gaw mana maka ye. Dai gaw anhte nga lai wa lam hpe chye lu ai. Ye. Rang gaw ya anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a labau tsun sana nga jang e, Mawa ni a labau hpe shawng chye ra. Dai majaw, ndai Mawa ni a labau n chye ai gaw, gara hku mung anhte a amyu a lam hpe n mai gawn ai. Yaw. Dai re ai majaw, Sara Gam Htun hte e labau rau sha hkaja na ngu ai ni, Mawa labau hpe alut chyet ra, Mawa labau hpe rau hkaja bai hat matsing ra. Nang gaw, Mawa ni hpe anhte ni yu ra. Nang e ndai Mawa labau hpe ma dang jang she anhte gaw, Mawa lapran gaw, Myen lapran, Gala lapran hkan e nga ai re ai majaw, Mawa hpe sai ku dang na, ya gaw anhte Mawa labau n chye, Mawa labau n chye ai majaw, Mawa mung masu shagu anhte katut sha ai. Myen hpe twi htu shagu, Myen hpe shalau shagu anhte katut sha taw nga. Dai re ai majaw, du kaba ni, du gyi salang mahkra ndai hpe alut lu hkra, ndai hpe e matsing hkra yawng galaw ra. Dai jang e anhte Mawa hte shingdaw dat jang mung anhte madang tsaw taw nna, Mawa hpe mung n hkrit na. Nang gaw, Mawa a lam hpe hkaja na nga jang, ndai Mawa amyu ni gaw ram ram laklai kaw lawm ai mungkan hta, shanhte gaw oldest civilization kaw lawm ai. Nambat langai gaw Sumerian ngu ai mungdan, the oldest city. Dai ngut ai hpang e a baw ta, Egypt civilization. Dai ngut jang e a baw ta, Indus civilization ngu ai Gala ni re. Gala ngut ai hte China civilization ngu ai nambat mali civilized byin dik ai, Mawa tai wa re ai. Dai re ai majaw, Mawa na lam hpe gaw kachyi pyi n hkaja sha n mai ai. Dai majaw, Miwa ni a grai ahkyak ai shanhte a system, shanhte a dynasty hpe nang i matsing ra, nang gaw. Nambat langai Mawa ni, Mawa ni gaw dynasty kaba ai 11 nga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11 ting nga. Ndai kaji ai ni gaw lapran kaw e grai nga. Grau nna gaw ya kaba dik ai ni hpe, ndai hpe shawng anhte gaw matsing da ra. Nambat langai gaw Xia dynasty nga re. Xia, Shang, Zhou, Chying, Han, Sui, Tang, Song, Yawn, Ming, Jin ngu ai. Ndai hte 11 hpe nang alut lu jang, nang matsing jang a ngut sai, nang saiku grai tsaw sai, mawa ni mang e n mai masu sai. Nang gaw, Xia ngu gaw Xia dynasty, Shang ngu gaw Shang dynasty, Zhou ngu gaw Zhou dynasty. Dai ngut jang hpa baw ta, Qing ngu gaw Qing dynasty, Han ngu gaw Han dynasty, ngut jang e hpa baw ta, Sui dynasty, Tang dynasty, Song dynasty, ngut jang hpa baw, Yuan dynasty, Yuan ngut jang hpa baw, Ming dynasty, Ming dynasty ngut jang hpa baw, hpang jahtum, Qing dynasty. Ndai hte 11 hpe e anhte gaw atsawm di e matsing ra. Ya ndai hpe sang lang na, ndai lapran gaw hpa baw byin wa ai ngu hpe chye jang she anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni a labau dai gaw sun ngut mat sai. Ya anhte Mawa mung kaw nga ai, i, labau mu nu Manam Tawng a maumwi hpe sa madat yu. Shi shaga wa na ra ai. Zhou dynasty, i, dai gaw Tang dynasty nga ni lawm taw nga. Rang gaw ya ngai tsun ai ndai dynasty hpe nang, i, n matsing da jang e, hpa re n chye nang. I, myen ni n nga na, nwa pala ta chywi, hkui hpa lu ta tai, nang hpa re n chye. Ya ndai hte nang matsing da jang, i, anhte a du wa Manam Tawng tsun ai hpe hkrawn, hkrawn, hkrawn kalang ta chye mat na ra. Dai hpe, dai majaw, ndai grai ahkyak ai. Ye. Ya anhte tsun wa saga. Ndai Miwa ngu ai ni gaw, ndai dynasty 11 ram kaw na, langai hpang langai hpa baw byin na, ye, anhte Wunpawng myu sha ni gaw, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, gara dynasty kaw e shang mat wa ai, Mawa hte gara hku majan gasat nna baw mat wa ai ngu ai, ndai hpe anhte wa, nang kaw wa nna chye da ra. Dai re ai majaw, Mawa dynasty hpe shawng hkaja ngu dai re. Ya ngai pyi Mawa laika moi de n sharin kau na grai myit malai lu taw nga. Ye, labau sara kaba, sara Manam Tawng ni hte grai hkrum mayu ai. Dai lu hkrum dat jang she, sumla hte hkrak di na e di dat jang e, anhte gaw, he, mana maka ahkyak ai amyu ni tai wa na re. Ya ndai hpe e, anhte gaw, kaba hkra galaw ra. Rai timung, anhte Wunpawng sha ni gaw laika, laili laika hpe myit n lawm shi taw nga, dai yak taw nga. Ya ning ngai gaw nang Singkapu kaw hpung shara she re, bungli n rau n htau re kaw na, grai ahkyak ai majaw ndai galaw nga. Dai majaw Mawa hkran de sa na ngu gaw n loi ai. Ye, ahkang ma n lu ai, dararam na hkra gaw. Ye, dai de sa na nga yang, sponsor ni mung ra wa yu. Camera ni mari ra ai, mana maka hkrak ai camera ni la sa ra ai. Yu, ndai hpe e, an hpu an nau ni rau sha n jawm galaw yang gaw, i, byin lu na n re ai, langai hkrai gaw byin na n re ai. Ya ngai hku nna gaw, ramma ni hpe myi jahpaw dat ya, i, ndai hpe e grau lu galaw ni, grau bai lu galaw mu ga, i, dai hku ngu na e tsun dan mayu ai, i. Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, Sudu ni, Lauban ni mung, i, ning re hpan hpe gaw, anhte law law n-gun jaw nna, rau sha jawm galaw ga, ngu nna, ndai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a ginru ginsa labau ru pawt hpe e, hpat wan hku nna e, garan kachyan dat ai hku rai sai law, grai chyeju kaba sai, hpang e bai hkrum ga.